أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل، وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين. إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Kiranya dengan keberkahan lantunan ayat suci Al-Quran, seluruh rangkaian acara kita diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku Arsyallah juga merupakan salah seorang imam salat di Masjid Haji Keuchik Leumit Banda Aceh. Kita doakan bersama, mudah-mudahan beliau terus mengukir prestasi, membawa nama harum Provinsi Aceh. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu, sebelum kita melanjutkan rangkaian acara kita, mari kita berselawat sejenak biar kita semangat bersama-sama. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli Salatu. Ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Terima kasih, hadirin disilakan duduk kembali. Mudah-mudahan semangat kita terus terpompa berkah daripada lantunan selawat badar kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, berikut mari sama-sama kita menyaksikan penampilan ananda kita. Namun sebelumnya juga kami sampaikan acara ini selain dapat kita saksikan secara langsung di Taman Masjid Haji Kecil Emiek Banda Aceh, kita juga dapat menyaksikan melalui kanal live YouTube Masjid Haji Kecil Emiek. Silakan kita klik YouTube Masjid Haji Kecil Emiek. Insya Allah seluruh rangkaian acara kita malam ini dapat kita ikuti dengan sukses sampai dengan akhirnya nanti. Dan Bapak dan Ibu, malam ini juga ada dua metode kajian yang kita laksanakan. Pertama, nantinya guru kita Abiya akan menyampaikan kajian di hadapan kita sekalian. Seterusnya, kita juga dapat memberikan pertanyaan secara tertulis dan diberikan kepada kami, nantinya akan kita baca. Bagi Bapak Ibu yang ingin bertanya, silakan menulis pertanyaannya yang akan disediakan oleh kawan-kawan kita dari PKM Masjid. Tema ceramah kita malam ini adalah mencintai Allah dan Rasulullah, modal utama dunia wal akhirah. Itu judul acara kita malam hari yang berbahagia ini. Baik, Bapak dan Ibu hadirin berbahagia, mari sama-sama kita menyaksikan penampilan anak-anak kita dari Dayah Abiya Jeunieb, yaitu berupa nazam dan qasidah-qasidah. Kita panggilkan anak-anak kita. Yang pertama, Teungku Buluh. Kita berikan aplaus dong, ya. Kita berikan tepuk tangan. Silakan, Teungku Buluh. Kemudian Teungku Tangse. Iya. Tepuk tangan juga, kan sama saja, ya. Teungku Buluh, Teungku Tangse. Buluh ini buluh blang ara. Jadi Tangse ini kawasan Tangse Pidie, ya. Kemudian Teungku Banda. Dan juga ananda kita, Teungku Abang Al-Muzani. Jadi ketiga anak ini merupakan anak-anak yatim, kecuali satu, Teungku Abang Al-Muzani, beliau putra dari guru kita, Abiya Jeunieb. Kami persilakan anak-anak di depan, di depan saja berdiri, ya, sambil berdiri di depan. Kita berikan aplaus yang meriah untuk anak-anak kita, ya, yang akan memberikan nazam dan kasidah bagi kita sekalian. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Cit ka dum donya kamoe pandang, kamoe jalan tujuan arah woe ngon gisa kiban meubala. Allah ya Tuhan, dua ureuëng nyan soe bayeue jasa. Poma peulahé ka jileh i ruman, ayah jrabah dan kamoe geupeulara. Kamoe jinoe udeb mangat, kana pangkat dalam donya, na nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula, beureukat mata nyang hantom toe, sabe neuroe neumoe bak ayah poma. Neuseumbahyang neuleueng jaroe, wahé po aneuk kamoe beubahgia. Sayeuep ka timoh ka peunoh, bulée nibak badan gaki ka timang. Ka manyang bak meuarôn rimba mata ka peungeuh, cit ka deuh donya kamoe pandang, kamoe jalan tujuan arah woe ngon gisa kiban meubala. Allah ya Tuhan, dua ureuëng nyan soe bayeue jasa. Poma peulahé ka jileh i ruman, ayah jrabah dan kamoe geupeulara. Ya Allah, ya Qadiran, neupeuamphon ayah poma, ie mata ngon reuôh nyang roh, neupeutongon nikmat syeuruga nyang mantong na bék na sakét, neubri udeb beusabe lam Droeneuh ridha. Nyang hana lé ka neuriwang, neubri lapang, ya Tuhan, lam keurunda. Langét ka seupôt meubalot ngon cahya bintang ka watée malam. Troh sajan uroe ka meuteuka, umu ka luput, ka seupôt mata bak geupandang, ôk dilée hitam lé Tuhan ngon putéh geutuka, neubri kuasa keu kamoe ya Tuhan. Meuneuk peuseunang ayah deungon poma, bak sisa umu nyang neubri keu gobnyan. Beu-ék ya Tuhan kamoe peubahgia. Abiya jeunieb di Rohul Mudi. Ya Allah, neubri seuhat dan seujahteura. Beugeupeulindong malam ngon hari, seureuta istri bunda mulia. Beupanyang umu, mudah reuzeki, u tanoh suci beutôi geuteuka. Meutuwah tuboh, meutuwah gaki, bak kubu Nabi geulingka-lingka. Udeb bahagia kamoe nyoe santri, geutem peuduli oleh Abiya. Ibarat ayah kamoe keu Abi, tamsena ummi kamoe keu bunda. Udeb kamoe nyoe that geupeurati banmandum santri, han geupeubeda. Peue nyang geupajoh keu kamoe geubri, han geupeuduli gasien ngon kaya. Wahai ya Allah, Tuhanku neubri mudah reuzeki, neubri Abiya. Seuhat tuboh Tuhanku neubri, ya Allah neubri beujroh mara, geujok beulanja kamoe tiep hari, dan lagi geubri peue-peue nyang hawa. Bak tuboh sakét han geupeuduli, nyang peunteng kami beuna beulanja. Saboh keuluwarga kamoe nyoe santri di Rohul Mudi, Ayah Abiya. Di kamoe bunda meunan keu ummi, gaséh han sakri keu kamoe duna. Abiya Jeunieb di Rohul Mudi. Ya Allah neubri seuhat seujahteura, beugeupeulindong malam ngon hari, seureuta istri bunda mulia. Beupanyang umu, mudah reuzeki, u tanoh suci beutôi geuteuka. Meutuwah tuboh, meutuwah gaki, bak kubu Nabi geulingka-lingka. Udeb bahagia kamoe nyoe santri, geutem peuduli ayah, ibarat ayah kamoe keu abi, tamsena ummi kamoe keu bunda. Udeb kamoe nyoe that geupeurati banmandum santri, han geupeubeda. Peue nyang geupajoh keu kamoe geubri, han geupeuduli gasien ngon kaya. Wahé peumimpin peutinggi-tinggi, bantuan neubri siala kadar. Kamoe nyoe yatim di Rohul Mudi, bantulah kami deungon Abiya. Sayang Abiya, kamoe peurati malam ngon hari geupiôh hana. Hana geupiôh Abiya kami mita raseuki keu kamoe dumna. Wahai Allah, wahai Ilahi, keu kamoe neubri jeuet keu ulama, jeuet keu peuneurang malam ngon hari. Agama Rabbi siap meujaga. Abiya Jeunieb di Rohul Mudi. Ya Allah, neubri sehat seujahteura, beugeupeulindoe malam ngon hari, seureuta istri bunda mulia. Oke, inoe kheueh nyang kamoe sampaikan. Leubeh dan kureueng kamoe lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak dan Ibu, kita berikan aplaus yang meriah bagi anak-anak kita. Seraya hadirkan doa di relung hati kita yang paling dalam. Mudah-mudahan cita-cita mereka semua menjadi ulama disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kita ketahui bahwa di Dayah Rahul Mudi yang dipimpin langsung oleh Abiya Jeunieb, semua merupakan anak-anak yatim yang beliau tampung. Mudah-mudahan menjadi amal bagi beliau, menjadi penerang bagi kita, dan kelak di Yaumil Mahsyar menjadi alat dan sarana bagi Abiya menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada anak-anak kita diberikan kesehatan oleh Allah dalam menempuh ilmu pendidikan yang kelak mereka mudah-mudahan akan menjadi ulama sebagaimana yang mereka cita-citakan. Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, berikutnya kami sampaikan kembali bahwa jika kita bermaksud untuk memberikan pertanyaan secara tertulis, pertanyaannya sudah bisa ditulis mulai dari sekarang, dapat menghubungi petugas kita dan bisa dihantarkan langsung ke bawah tenda di meja operator. Dan nantinya akan diserahkan kepada kami untuk kami bacakan satu persatu. Tema ceramah dan kajian kita malam ini adalah mencintai Allah dan Rasulullah merupakan modal utama dunia wal akhirat. Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia serta pemirsa live YouTube Masjid Aceh Kecil Leumik yang dimuliakan Allah. Sebagaimana telah kami sampaikan di awal tadi, bahwa di samping kita hadirkan nazam dan qasidah, malam ini juga kita akan menghadirkan penampilan khusus dari ananda kita, dai cilik yang sedang viral di Provinsi Aceh. Siapa lagi kalau bukan Ananda Teuku Keumala. Kita berikan tepuk tangan yang meriah kepada Teuku Keumala. Ini beliau, Bapak Ibu, juga merupakan seorang anak yatim yang di YouTube kita nengok, kita saksikan bagaimana beliau dihantarkan oleh ibunda tercinta dengan penuh linangan air mata. Beliau sangat sayang kepada ibundanya, sehingga beliau mengatakan kepada ibundanya, tidak usah menjenguk dia, karena dia tidak sanggup menyaksikan bunda kembali nanti dari dayah yang dia ikuti pendidikannya, yaitu di Rahul Mudi. Boleh di atas panggung, boleh. Kita sudah sediakan itu tempat berdirinya. Coba dulu di atas panggung, Teuku Keumala. Coba di atas panggung dulu. Coba dulu di atas panggung, coba berdiri dulu. Coba berdiri dulu, bisa tidak? Hana peue-peue. Coba kita tes dulu. Ya, ini kan mirip ulama ya, mirip penceramah kondang. Ya, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk ananda kita, Teuku Keumala. Kepada beliau kita persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalal hadis, talabul ilmi faridatun alal kullil muslimin wal muslimat. Amma ba'du. Puji syukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe beureubagoe-bagoe macam nikmat, baik nikmat iman, nikmat Islam, dan beribu-ribu nikmat yang lainnya. Dan ketahuilah, di antara ribuan nikmat yang Allah Ta'ala ciptakan, ternyata ada satu nikmat yang sangat-sangat sempurna. Nikmat apakah itu? Yaitu nikmat lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai para-para saudara, dan juga ketahuilah, kalau kita ingin nikmat yang lain daripada Allah Ta'ala, maka hargai dulu nikmat yang sudah ada. Masa depan kita akan bermasalah apabila kita tidak mensyukuri nikmat Allah Ta'ala dan berselawat kepada Baginda Rasulullah dengan mengucapkan, Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah dan para malaikat bersolawat kepada Nabi-Nya, apalagi kita sebagai umatnya bersolawat bukti cinta pada-Nya. Takzim lôn tuan, terutama sekali kepada ayahanda rohani kita bersama, sang panglima anak yatim, yaitu Abiya Rohul Mudi. Dan juga takzim lôn tuan kepada Raja Imum Masjid, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan segala pengurus-pengurus masjid Haji Keuchik Leumi nyang na bak gampông nyang mulia nyoe. Dan nyang istimewa kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka neulangkah bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Artinya, barang siapa menempuh jalan jalan menuntut ilmu agama, maka Allah akan memudahkan jalannya untuk menuju syurga-Nya Allah. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan malam tanpa rembulan. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan badan tanpa kepala. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan rumah tanpa pintu. Begitulah pepatah mengatakan, karena ilmu pulalah yang membedakan manusia dengan hewan. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Pada zaman sekarang, sering terjadi di kalangan-kalangan para pemuda, para-para remaja, para-para orang tua, bahkan para-para bocah-bocih, yaitu terjadinya kelalaian kehidupan mereka dengan permainan-permainan duniawi, sehingga mereka lupa dengan kewajiban-kewajiban akhirat. Maka timbul pertanyaannya, kenapa sekarang terjadi begini? Kenapa sekarang terjadi begini sama anak kita? Kenapa sekarang terjadi begini sama pemuda-pemuda kita? Itu pasti jawabannya. Orang tuanya sudah gagal mendidik anaknya. Orang tuanya sudah gagal menjaga anaknya. Maka kita selaku orang tua harus mengerti. Wahai para-para suami, wahai para-para istri, ingatlah, anakmu adalah amanah daripada Allah Ta'ala. Anakmu adalah titipan sebentar daripada Allah Ta'ala. Maka, jagalah titipan itu dengan baik. Jagalah titipan itu dengan benar. Kenapa? Dikarenakan jangan sampai gara-gara anakmu, kamu terjerumus dalam neraka jahanam. Na'udzubillah. Han mungken lé geutanyoe tatem jeuet keu sidroe ureuëng syiek nyang gagal bak mendidik aneuëk. Han mungken tatem, Teungku. Makanya neujok aneuëk neuh bak teumpat beuet. Neujok aneuëk neuh bak ureuëng seumeubeuet. Bah maté nan sira ibeuet ham dalée. Bah maté nan sira isum beuet ham dalée. Nyoe watée takalon bak beurita, maté teungoh main game. Tak boleh. Maka lé geutanyoe ureuëng syiek, tadidik aneuëk tiang beutôi. Meuseu neutanyong bak lôn, kiban cara Teungku tadidik aneuëk tiang beutôi? Peue na jawaban bak droeneuh? Tok saboh jawaban bak lôn. Tajok aneuëk teuh bak teumpat nyang na iéleumé agama, neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Nyoe peureulée geutanyoe seunang singoh lam kubu. Neujok aneuëk neuh hai ayah meutuwah bak teumpat nyang na iéleumé agama. Neujok bak ulama, neujok bak teungku. Nyoe watée tajok aneuëk bak teungku, ya geuh. Geupeugah meunyoe jeuet keu teungku hana masa depan. Pungo ureuëng peugah. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, bék na peugah-peugah keu teungku hana masa depan, beuh. Hana liung ku watée kudeungoe, hai, hana liung ku watée kudeungoe. Brat sakét até ku. Watée lôn deungoe gak peugah keu teungku hana masa depan. Nyoe nyang dang nyoe ka masa depan nyoe. Oh, bék na kheun-kheun keu teungku digée ku. Buet sira teungku geupeubeuet aneuëk geutanyoe. Gaji tan geujok, sapeue tan geujok. Ikhlas geuh bak geupeurunoe aneuëk geutanyoe. Tabeudôh tanyoe tateunak teungku, pane jeuet meunan. Bék sampai teujadi bak geutanyoe. Lagée geukheun lé ureuëng jameun, kiban geukheun lé ureuëng jameun. Peureulée keu lilén watée lilén lapu, peureulée keu teungku watée maté ma. Bék meunan na göt. Na göt tadeungoe-deungoe kasidah nyang geukheun bak dike. Mamèh, mamèh, mamèh ie susu, mamèh ie madu, teuntèe na beda. Nyang paleng mamèh beutamengaku, ileumèe teungku nyan nyang limboi sa. Indah-indah buleuen di langèt, cahya meublét-blét keunoe u donya. Peutimang teungku bèk 2 minèt, neugila teumèt teungku neuhina. Indah-indah buleuen di langèt, cahya meublét-blét keunoe u donya. Watèe ureueng chik ka jeuet keu manyèt, ngon ulèe singèt teungku neusapa. Dalam gampông meunyoe lé lampu, hana deuh ta-eu lam seupôt buta. Meunyoe lam gampông hana lé teungku, hana lé maju ileumèe agama. Makanya bèk takheun-kheun meurangô peue teungku. Teungku-teungku sekalian nyang dimuliakan oleh Taala, beutateupeue lé geutanyoe, tugaih geutanyoe tameuudép lam donya nyoe adalah geuyue peuudép agama Allah Taala. Neupeugah lé Rasulullah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Hidup tanpa ilmu agama, maka matilah agamamu. Jahil dirimu dengan ilmu agama, maka matilah agamamu. Bil ilmi hayatul Islam. Udeb agama nyoe Teungku, kon gara-gara taceumatok, kon gara tameublang luwah-luwah that, dan kon gara-gara takeureuja jiôh-jiôh. Teutapi, udeb agama nyoe adalah deungon na majlis taklim, na dayah, na dakwah, dan na ureuëng nyang na ileumé agama, yaitu ulama. Maka apabila singoh bak saboh saat maté majlis taklim, maté dayah, maté dakwah, meuninggai ureuëng nyang na ileumé agama, maka matélah agama nyoe, matélah agama Islam nyoe Teungku. Nyoe bahaya tateupeue óh lheueh nyan. Wabil jahli mautul Islam, jahil dirimu dan ilmu agama, maka matilah agamamu. Apabila lé geutanyoe singoh taplueng daripada majlis taklim, taplueng daripada dayah, han tatem peugah lé dakwah, dan han tatem meungalée ngon ureuëng nyang na ileumé agama. Malah tacaci ureuëng na ileumé agama nyan. Maka óh watée ka lagée nyan, meujahé teuk tuboh geutanyoe. Óh watée mandum ka meujahé tuboh geutanyoe, maka matélah agama Islam nyoe Teungku. Nyoe bahaya lom, man kiban cara tapeuudeb agama teuh. Kalau engkau mau menghidupkan agama Islam, maka carilah ilmu agama sepanjang-panjang zaman, nyan meunan. Jadi, ahnoe keuh mantong pidato singkat lôn tuan, semoga beuna manfaat dan beubeureukat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pat nyang sakét inan tapeuubat, pat nyang mangat neucok beusigra. Pat nyang kureueng lôn lakée meuáh, nyang peureulée tamah na bak biah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, kita berikan aplaus yang meriah untuk ananda kita tersayang, ananda kita tercinta, Teungku Keumala. Kita iringkan doa, mudah-mudahan Allah memberikan ketabahan beliau menuntut ilmu bersama Abiya, dan beliau akan menjelma menjadi seorang dai yang kondang di Provinsi Aceh, bahkan nasional serta internasional, membawa manfaat bagi umat Islam di masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan juga beliau selalu dapat menuntut ilmu bersama Abiya dengan baik dan tabah untuk selamanya. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia serta para pemirsa live YouTube Masjid Haji Keuchik Leumik Banda Aceh. Acara malam ini kita laksanakan atas prakarsa daripada Ketua BKM Masjid Haji Keuchik Leumik Banda Aceh, Kanda Haji Kamaruzzaman HKL SE bersama dengan seluruh pengurus Masjid Haji Keuchik Leumik Banda Aceh. Bapak dan Ibu hadirin berbahagia, juga kami ingatkan kembali bagi kita yang ingin mengajukan pertanyaan secara tertulis, dapat menghubungi petugas kita, nanti ditulis pertanyaannya, dihantarkan ke bawah tenda, nantinya akan diberikan kepada kami dan kita bacakan di hadapan Abiya dan insya Allah Abiya akan menjawabnya. Baik, dengan tiada berlama-lama, mari sama-sama kita mendengarkan kajian malam hari yang berbahagia ini yang akan disampaikan langsung oleh guru kita Al-Mukarram yang kita muliakan bersama, Abiya Jeunieb atau Abiya Ruhul Mudi. Kepada beliau dengan penuh rasa hormat kita persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Wa qala ta'ala, wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan para guru-guru kami semuanya yang telah berhadir di taman kebanggaan kita bersama, Taman Masjid Haji Keusik Leumik, Banda Aceh. Yang kami hormati lagi yang kami muliakan Imam Masjid kebanggaan geutanyoe nyoe, Ketua BKM, beserta segenap para pengurus masjid kemuliaan kebanggaan geutanyoe. Yang kamoe muliakan Teungku Keuchik, Imum Gampông, Ketua Dusun, Ketua Lorong, para pemuda, dan segenap hadirin muslimin wal muslimat, sidang jamaah talabah, para muhibbin ilmu agama, muhibbin di atas Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan para muhibbin Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, yang istimewa kepada semua para tamu undangan yang ka berhadir, yang hana mungkin kamoe sebutkan nama satu persatu dikarenakan waktu yang membatasi acara geutanyoe nibak malam nyoe, karena terlalu larut pih sayang adik-adik nyang mantong cucut, nyang mantong ubit-ubit, meunyoe pih ka teulat tamulai, tetapi ini karena permintaan Teungku Abang, permintaan Teungku Haji Kamaruzzaman, neupeugah bak ulôn, meunyoe Abiya langkah u Banda Aceh bak pengajian di masjid, neutulông mé Abu Keumala, ya. Até droe kusoe Abu Keumala. Sabab Abu Keumala nyang tateupeue ka meuninggai. Abu Keumala yang meninggai di Medan, muridnya, salah satu murid tertua yang dulu generasi pertama, santri pertama, termasuk santri awal daripada Allahyarham Abuya Mudawali. Salah sidroe aneuk murid Abuya yang dilakab dengan At-Tauhidi, ahli dengan ilmu akidah, itulah Abu Keumala. Abu Syihabuddin. Selanjutnya, yang satu generasi dengan beliau, Abon di Samalanga ataupun Abon Azid. Beliau ini langsung Abuya sendiri memberi gelar dengan lakab Al-Mantiki, yakni yang menguasai secara mendalam ilmu falsafat. Artinya falsafat yang benar. Yang selanjutnya, yang Abuya beri gelar dengan gelaran yang sangat mulia, yaitu Al-Usuluddin ataupun Al-Usuli. Abuya tujukan untuk Allahyarham Abon di Tanoh Mirah. Nyoe lhée droe ureuëng nyoe yang selanjutnya mencetak, artinya melalui perjuangan beliau-beliaulah lahirnya ribuan para pencinta agama, baik yang na di Aceh ataupun di luar Aceh. Selanjutnya, generasi selanjutnya, generasi selanjutnya Abu almarhum, Allahumma ghfirlahu, Abu di Blang Blahdeh, Abu di Matang Kuli ataupun Abu Matang Keh. Adakala nyang tanyoe deungoe di Lhoksukon, Abu Batée Lhée. Nyoe nyang kon ananda daripada Abuya, termasuk Abu Daud Zamzami. Allahumma ghfir lahu warhamhu. Beliau ini segenerasi, walaupun ada yang awal, ataupun hana sama tanggai dengan generasi Allahyarham Abu di Blang Blahdeh. Nyan hana si ananda Abuya sendiri, yaitu Abuya Doktor beserta saudara-saudaranya yang terus menerus berjuang membicarakan ilmu, karena di situlah awal mula penampakan pembenaran kita ini cinta terhadap Allah, kita ini cinta terhadap Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga dengan uroe nyoe, dari sinanlah bacut-bacut ilmé nyan berkembang, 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 tetapi geutanyoe bék teukeujot, Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariban, fatubal ghuraba." Islam awal mula hadir dianggap asing oleh masyarakat Makkah dan mereka bertanya, "Agama apakah ini, wahai Muhammad? Adakah engkau telah membawa aliran yang baru, agama yang baru?" Rasulullah menjawab, "Wallah, tidak. Yang aku bawa sekarang, yang aku dakwah sekarang adalah lanjutan perjuangan daripada rasul-rasul sebelum kami, artinya rasul-rasul yang lebih awai daripada geutanyoe." Bacut-bacut, pelan tapi pasti, karena inna dina indallahil Islam, tugas kita cuma mendakwahkan, membicarakan. Keputusannya ada dalam kudratullah, dalam hidayah Allah. Nyang geutham tanyoe iem, nyang hanjeuet iem. Teruslah membicarakan kebenaran. Jangan pernah engkau bosan. Walaupun banyak orang tak mendengar, percayalah, di saat keikhlasan itu telah datang dari lubuk hati yang dalam, kalau dibicarakan melalui hati, maka yang menerima juga hati. Tetapi kalau lidah yang berbicara, yakinkanlah, mungkin itu hanya lewat telinga sahaja. Nah, bacut-bacut. Wa sayaudu ghariban, dan Islam ini akan kembali dianggap asing. Benar tidak? Beutôi. Pakon beutôi? Hari ini sudah banyak orang Islam, generasi-generasi Islam masa sekarang, mereka sudah memprotes dengan kebijakan Islam. Artinya memprotes syariat. Hana cocok lah, macam lah. Sampai dengan detik ini, nyoe detik terparah. Sudah ada generasi yang berani ingin membenarkan Al-Quran dengan bahasa yang modern. Dari tanyoe nyan kan haba fitnah, kan hoak. Ha, geutanyoe nyoe ahli-ahli media tu. Walaupun didebat dengan bermacam-macam debatan, tetapi mereka telah mewacanakan jauh-jauh sebelum ini. Kekuatan mereka telah lengkap. Cuman kita yang masih acuh tak acuh dengan masalah ini. Hari ini ada satu kelompok, mereka menamakan dirinya pemerhati Al-Quran. Dan mereka telah mengambil keputusan, paling tidak 180 kalimat yang ada dalam Al-Quran ini mesti dikaji ulang. Kenapa? Sudah tidak relevan dengan keadaan. Bahasa hana relevan dengan Al-Quran kan uroe nyoe. Hana relevan lé dengan zaman kan uroe nyoe. Dari zaman di saat kaum liberal menampakkan perjuangan dakwahnya, mereka melebarkan sayapnya, menaikkan benderanya. Ka dari awai kah? Yang pertama diprotes beurojih peue? Pakon bak masalah faraid, ureuëng agam dua boh bahagian, ureuëng inong saboh. Mereka membela diri, artinya menyalahgunakan ayat Al-Quran untuk pembenaran perkataannya. Mereka membawa dalil Al-Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Dalam Al-Quran tidak ada perbedaan antara laki dan perempuan. Mulia tidaknya manusia di dunia tergantung takwanya kepada Allah. Kalau kaum perempuan lebih banyak takwa, lebih banyak beribadah kepada Allah, dia juga punya kesempatan yang sama. Nyoe protes, protes awai. Idebat ileupon, iyue peusabe ureuëng inong ngon ureuëng agam dalam pembahagian harta warisan. Keputusan Allah han jeuet balek. Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila, la tabdilu li sunnatillahi tabdila. Sampai dengan kiamat yang namanya aturan Allah tidak berubah. Yang bisa merubah hanya Allah dengan nama rukhsah ataupun azimah. Nah, nyan istilah yang na dalam kitab usul. Ah, watée dudoe-dudoe teungku macam-macam tu. Ka hana jeuet kheun qul ya ayyuhal kafirun. Payah kheun qul ya ayyuhal non muslim. Ka bahaya cit kah? Sebenarnya mengucapkan kata-kata kafir kepada kafir itu sunnatullah. Kan geutanyoe nyang hôi keu jih kafé, Allah nyang hôi. Itu peue lé kafé, meunyo takheun keu jih kafé salah hai. Maka ipeugét pembelaan ramé-ramé untuk menukar bahasa. Nyoe geutanyoe hana sadar. Hana sadar kita terjebak dengan bahasa yang menyudutkan kita. Kenapa terjadi begini? Karena Rasulullah telah membicarakan fatubal ghuraba. Wa sayaudu ghariban. Pada akhir dunia, pada akhir perjalanan, dunia akan kembali diasingkan. Dalam dunia, Islam akan diasingkan. Maka yang Rasulullah ucapkan, fatubal ghuraba. Berbahagialah dikau, wahai umat yang aku cintai. Engkau rela dengan segala macam kondisi, engkau mau dianggap terasing oleh orang-orang yang memang kebanyakan lebih banyak daripada kalian. Nyoe keubuet geutanyoe malam nyoe. Jadi meunyoe buet beuet, nyoe keudup noe ureuëng, nyoe ka ramé ureuëng, jai that. Nyoe jai that. Brat jujak. Beda juga dengan kegiatan yang lain. Tetapi kalau seandainya kita berbicara dengan bukan tema kajian rutin ataupun tema tabligh, adakala tema majelis ilmu, kalau bukan ini judulnya, insya Allah ini taman tak akan pernah muat. Meusak ureuëng, han lôt, imeugantung. Teukeudi seuuem, itu bajée. Nyang buet beujadeh. Soe nyang tukang peugét? Ureuëng Islam teuh. Hari ini kita sudah berhadapan pada lampu kuning. Titik-titik bahaya. Maka terima kasih. Lôn atas nama pribadi mengucapkan kepada Bang Memet dan juga kepada segenap pengurus, ureuëng ulôn tuan, mak dan ayah yang ka berhadir nibak malam nyoe, yang neubi kepercayaan kepada pribadi ulôn tuan, seala kadar waktu, karena bunoe pih Teungku Keumala geupeugah, meunyoe peureulée tamah na ba biya. Manyak mantong ka dilaya geutanyoe. Kemudian kai bantu tu. Nyoe kan, nyoe peureulèe tamah na bak Abiya itu kan. Alhamdulillah, falillahil hamd. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe menjadi nilai tukar yang terbaik nanti di sisi Allah, insya Allah. Malam nyoe na dua boh sesi, sebagaimana yang ka lheueh neubicarakan oleh pembawa acara, Lingku Abang, ada sesi memberi materi ala kadar, dan selanjutnya tanya jawab. Kalau seandainya tidak terjawab semuanya, bukan tidak menjawab, tetapi nyoe payah tasepakati lé poh padub woe. Ilôn hana woe pih jeuet hana kuéh malam. Meunyoe tapeugah Abiya, nyoe tapiôh poh 10. Berarti ka jeuet tapiôh, tapreh pertanyaan. Nyoe jeuem poh 10 kureueng 20 minit. Nyang bèk hana-hana mangat. Ngon lôn bèk neupeusahom. Ha, kupeusahom ilôn drah ineutun. Ha, ilôn meunyoe teukeudi nyoe buet, hana éh pih jeuet. Pakon meunan? Karena lôn coba amalkan seumampu lôn tuan. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Yakinilah, sesungguhnya dengan mengingat Allah, maka hidupmu, hatimu akan tenang, engkau akan dihilangkan, Allah akan mencabut kegalauan yang ada di lubuk hatimu. Mengamalkan semuanya, kon han tatem, hai. Tapeubuet mandum kon han tatem. Le nyang gohlom tadoe. Tapi, taduek mantong bak majeulis ileumèe, tabeudôh tateubiet i rumoh tajak deungoe beuet, tabeudôh tateubiet dari teumpat-teumpat geutanyoe duek-duek, tajak bak majeulis ilmu, Nabi ka lheueh neupeugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," siapa yang hadir dalam majlis ilmu, "wa iza asya asya sa'ida," kalau kamu dipanjangkan usia di dunia, hidupmu dalam bahagia, "wa iza mata mata syahida," kalau kau mati, kamu itu akan diberikan pahala syahid. Nyang geukheun udeb bahagia, udeb tanpa masalah lah. Ék nyoe teuma hana masalah, nyang ka tapeunyoe-nyoe. Barô tapeugah-peugah ata nyang hi meuagama. Sabab taneuk peugah nyoe agama beuh, han tajeuet teungku tanyoe kon ahli. Nyoe nyang tanyoe peugah nyoe kon copy paste dan meunyoe paih daweuet. Meunyoe beutôi print, ladôm maté lheueh taprint ka cuma daweuet. Meumasab treuk, sisat lah ureueng tu. Jadi ngon tameuduek-duek tapeugah-peugah ileumèe agama, membicarakan agama. Lôn han kupatéh raya masalah droen. Pakon aneuk lôn ngon aneuk droen. Tukang peususah tanyoe teuh aneuk. Idroe na aneuk lhèe peuet limong i rumoh. Na tujoe nomor dua lhèe boh. Ilôn 470. Padum boh ma, meunurot aneuk. Nyoe momai hana habéh kuduri. Aneuk that jai. Sama dengan beban nyang geutanyoe pikul leubeh rayeuk. Mana terbebani? Di saat kita mengingat itu beban, maka terbebani. Di saat kita menganggap ini adalah bahagian daripada tugas yang diembankan, amanah agama, maka seolah-olah kita bisa tenang. Jadi ngon tajak ék beuet nyoe, ilôn sabe lôn peugah, haya taék beuet nyan. Peue taduek inoe bak thot. Man trok keunan peue beuet, peue kitab tabeuet. Barangkapeue jih asai ka trok keunan. Peubuet lé tajak beuet sabe-sabe. Ilôn lôn jaweueb, kon jak mita malem, kon jak mita ileumèe. Sabab adak tamita that, itanyoe gohlom teuntèe, gohlom teuntèe ék tapeubuet. Adak tamita that gohlom teuntèe tateumeung, teuma tajak nyoe lé geutanyoe peubuet, tajak deungoe-deungoe lé. Artinya kita mendaftarkan diri. Paling tidak kita mendaftar dalam arahan Rasulillah. Tema tanyoe malam nyoe, mencintai Allah dan Rasul-Nya, itu adalah modal utama kebahagiaan dunia dan di akhirat. Payah tamulai ilèe pakiban ngat timbul rasa cinta. Mahabbah yang benar. Bék terjebak geutanyoe dengan cinta buta. Cinta tanpa alasan. Ujung-ujungnya kita kecewa. Cinta tanpa rasa itu berbahaya. Karena cinta nyan kon hal yang murah. Cinta itu terlalu mahal. Sehingga lé geutanyoe, óh watée taneuk peugah galak keu Allah, kita mencintai Allah, kita mencintai Nabi, mana buktinya? Kan nyoe bahasa ke? Adak bahasa cinta awak nyoe kan nyan cit. Ipeugah lé awak nyoe, "Saya cinta padamu." Awak deungoe tanya, "Mana buktimu? Mana buktinya?" Mita cincin tuha sineuk jok. Nyoe empat. Ataupun meunurot ureuëng, "Mana buktinya?" Ya mita somai-somai baroe bri. Meunurot droe. Cuma itanyoe tajak nyoe ho tajak. Meunyoe bahasa lôn, neujak hai na ék beuet, peubuet, tak peugadôh stres dah teupeu. Nyoe jak ya peugadôh seuntông, peugadôh stres. Masalah sidum. Ngon ujeuen hana birang-birang. Kan cukup jai masalah sajan teuh. Teutapi tanyoe taakui ngon han taakui, dari jeuem 8.30 bunoe tanyoe taduek inoe, mulai dengan acara pertama hingga dengan detik nyoe, tapatéh ngon han tapatéh, tapi nyan nyang tarasa. Kita dalam menit ini lepas masalah. Hana tinggai teuteupue lé siat, padahai utang dum. Kredit teungoh beungoh tôb lom. Aneuk miet that le pui lakée. Na nyang dawa bunoe seupôt, bunoe cot uroe, seupôt gohlom putôh. Alah kujak keudeh lé siat untuk peugah lom. Teungoh tadeungoe nyoe, ateueh nama tadeungoe beuet, nyan masalah nyan geucabot lé Allah. Kenapa? Karena hati kita ini tergantung apa yang kita isi. Até geutanyoe bagaikan gelas ataupun satu wadah. Yang wadah itu kosong akan masuk semua benda. Maka di saat geutanyoe isi dengan isi yang baru, maka yang lebih awal berada di dalamnya, kalau sudah dipenuhi secara menyeluruh, maka yang dari awal dia akan keluar. Itu biet keudroe. Itu biet, itu biet, itu biet. Até tanyoe geupeugah keu lagée glah ié kupi. Warna kupi itam. Nyan itam nyan dosa. Banyak bahasa yang tanyoe ucapkan yang jauh daripada kebenaran agama. Kita berbicara umat Nabi Muhammad, kita ini hamba Allah. Tetapi sesungguhnya kita mendustakan apa yang telah kita ucapkan sekian lama. Itu menjadi dosa. Itamlah até tanyoe. Meukiban cara até nyan ngon gleh, nyan keuh lagée reuncana tapeuputéh ié kupi. Man ék putéh ié kupi nyan, nyang nan kupi teungku teutap itam. Akhirnya na ureuëng tuléh, "Sehebat apapun kamu meracik kopi, walaupun dengan bermacam rasa, pahit itu akan selalu ada." Sepandai-pandai kamu meracik kopi, bagaimanapun rasa yang engkau bawa, tetap diri kopi tidak akan pernah hilang, pahitnya pasti ada di dalam. Begitu juga dunia. Seindah apapun dunia ini kita ciptakan, semanis apapun keindahan dunia yang kita usahakan, yang telah kita miliki sekarang, yakinkanlah, pahitnya, kesusahannya selalu ada. Karena dunia bukan abadi selama-lamanya. Man kiban cara tapeugadôh warna itam nyoe, cok ié putéh, plè lam ié kupi. Insya Allah, hana payah boh glah nyoe. Hai meunyoe boh glah, bunoh diri lah. Sabab até pai dalam. Kiban cara tapeuputéh ié kupi nyoe, na payah tatumpahkan. Geutanyoe ié laén hana. Kiban cara, cok ié putéh nyang le, plè dalam ié kupi. Watée ka taplè u dalam, maka tumpahlah u luwa. Watée meujampu ié putéh ngon ié kupi, nyan ié nyan iteubiet jukroe lam glah bacut-bacut. Maken le taplè, ié lam glah iteubiet u luwa. Trép-trép, trép-trép. warna kupi nyan akan berubah menjadi putih. Tetapi, bèk tuwoe teuh, dhôi kupi han gadôh. Ya kah? Ha, tacok kupi, tanyoe tacok kupi, ha, nyang ka ié kupi nyan tacok ié putéh nyoe. Taplè trok dalam cit bacut, tatuangkan ié putéh. Dhôi kupi, serbuk kupi tetap ada dalam ié putéh nyang ka ék diubah warna kupi. Tujuan geutanyoe tajak beuet ngat hadirnya rasa mahabbah kepada, nyang ngat hadirnya rasa mahabbah tanyoe kepada Allah dan kepada Rasulillah. Pakon meunan? Karena Nabi neupeugah, neupeugah lé Rasulullah, "Man ahabballah," siapa yang mencintai Allah, maka kamu mesti mencintai liqa'a li rabbih. Kalau kamu mencintai Allah, maka cintailah untuk bertemu dengan Allah. Nyan kaedah. Kaedah cinta. Mahabbah itu ada. Kiban mahabbah yang benar, mahabbah yang benar, cinta yang suci, memberi tanpa diminta. Nyan cinta. Lagèe cinta Nabi keu geutanyoe. Nyang kon cinta Allah, nyang kon cinta Nabi kepada makhluk, kepada umat, cinta Allah kepada makhluk, cinta Nabi kepada umat, maka semuanya akan dihargakan dengan harga apa saja. Tanyoe mencintai, saling mengharapkan. Allah Ta'ala mencintai hamba tanpa mengharap balasan. Bèk salah-salah peugah. Mana goe dalam Al-Quran Nabi tadeungoe-deungoe neupeugah lé gurèe-gurèe tanyoe, bak-bak khutubah Jumat ataupun bak-bak beuet. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tidak Kami ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah. Allah Ta'ala neupeuna tanyoe, deyok ibadat goe, peureulèe keu ibadat goe, peureulèe keu ibadat tanyoe goe. Soe peugah, nyan salah boh arti. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Di sinilah kita mesti mengerti dengan kaedah lughat Arabi. Ada bahasa, meunyo tapeugah karena ibadat, Allah, meunyo hana tatem ibadat, hana jadi geubeuna teuh. Kon. Nyan lam nyan bermakna sairurah. Artinya ada bahasa-bahasa, ada huruf-huruf tertentu dalam bahasa Arabi yang maknanya berbeda. Satu huruf terkadang-kadang maknanya sungguh jauh berbeda. Ha. Jadi makna liya'budun nyan, semoga kamu mau beribadah. Moga-moga kamu menjadi orang yang beribadah. Moga-moga. Hana geupaksa lé Allah. Artinya, ka ibadat, hana ka ibadat, beribadat ataupun tidak beribadat, jatah kita di dunia tetap Allah tidak pernah mengguntingnya. Tetap geubri lé Allah. Taseumayang hana taseumayang, nafah tanyoe lagèe thot. Taseumbahyang hana taseumayang, keuseuhatan geutanyoe lagèe biasa. Óh watèe sakét, adak taseumayang that sakét cit. Meunan lah. Peugah meunan. Karena Allah tidak mengharap kita. Mangkeupeue geupeulahé tanyoe dalam dunia? Itu sebagai bukti di ateueh pertanyaan nyang ka lheueh neumeujanji keudroe lé Allah, "Wa iza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard fal yaqulanna Allah." Wahai Muhammad, kalau mereka bertanya padamu, siapa yang telah menciptakan semua yang ada? Jawab olehmu Muhammad, Allah. Nyan sebagai dalil. Kon? Allah Taala neupeugah, meunyo ka tem ibadat, meunyo ka tem ibadat, kubi keu kah. Meunyo han ka tem ibadat, hana kujok, ka hana meunan. Nyang keujeuet dalam surat Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Itu pilihan diri. Dirimu, ya Allah, yang kami sembah, dan padamu, ya Allah, kami minta tolong. Iyyaka na'budu. Hanya kepadamu kami, ya Allah, menyembah. Hanya Engkau yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya padamu, ya Allah, kami meminta pertolongan. Awai ibadat dalam ayat, dudoe meulakée. Geutanyoe kon ka meunang kah? Meubalek. Ya Allah, meunyoe mudah raseuki lôn, kumeuseudeukah. Nyang balek ayat. Ya Allah, meunyoe teukeudi puléh sakét lôn, lazem mantong lôn meublah boh sak seumén keu masjid. Ya Allah, teukeudi meunyoe pulan keu lôn, lazem mantong lôn, ya Allah, pulet. Tapi syarat, meunyoe neubri keu lôn, ya Allah, kon ibadat keu droeneuh. Nyang tapeugah lam Fatihah, keu droeneuh lôn ibadat dan bak droeneuh lakée tulông. Pakon meunan? Meunan dalam aturan droe. Tapi di bak geutanyoe ka meubalek, Teungku. Nyan payah kheun lam seumayang, bék iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Sah seumayang, kan han? Dan meunyoe bit tabalek ayat murtad. Artinya lain ucapan, lain kejadian, lain yang kita lakukan. Kenapa? Kita tidak tulus mencintainya Allah. Kita tidak tulus mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam minit yang sangat singkatnya, mari sama-sama geutanyoe memaknai ala kadar. Meunyoe tapeugah mandum, Teungku, hana habéh. Sabab meunyoe taneuk balah cinta tanyoe keu Allah, taneuk jak balah cinta geutanyoe keupada Rasulullah, nyoe habéh. Makanya Nabi neupeugah dalam hadis, nyoe malam nyoe tema sagai. Yang selanjutnya tatindaklanjuti, tatamah keulai dalam pengajian-pengajian geutanyoe bak watée-watée nyang laén, leubeh-leubeh meunyoe bak masjid geutanyoe nyoe hampir tiap malam ada kajian, kajian khusus yang neubicarakan lé gurée-gurée geutanyoe tentang ilmu agama. Tajak, nyoe lagée ramé nyoe neujak, meunan beuramé. Meunyoe i luwa seumeujid, le bacut ureuëng jak, meunyoe lam seumeujid, nyang meutheun ju. Nyang keudum nan cinta. Jadi han jeuet le pahala tanyoe peue lé. Meunyoe taduek lam seumeujid khot-khot. Leumah teuke macam lah, meunyoe ureuëng inong ka jeuet na alasan halangan geuh. Meunyoe tanyoe agam meuhi-hi. Lôn kalon meunyoe bak taman lagée meunoe jai ureuëng. Tapi até lam seumeujid? Ujeuen, Teungku. Oh my. Han kujeuet kheun brat-brat that, kok hana mangan teuh. Ka, brat bék tapeugah tanyoe meuri that keunong tanyoe. Ya. Jadi Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaika." La yu'minu ahadukum hatta. Tidak beriman kamu, artinya tidak sempurna imanmu. Kalau Rasulullah mengatakan tidak sempurna imanmu, berarti pengakuan kita akan ada tuntutan nanti di hari kiamat kelak. Tanyoe ka na mahkamah, taakui na mahkamah Allah teungoh. Ikrar yang telah kita kerjakan, na malaikat yang mencatat. Hana meuiman gata, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe dalam até gata, dalam pembicaraan gata, dalam kehidupan gata, hai hamba Allah umat lôn, nyang gata tapeugah droe umat lôn, gata tapeugah meuiman keu Allah, gata tapeugah meuiman keu Nabi, na sempurna iman gata seulama mantong alkan. Nyoe meunyoe tapeugah engku meukait-kait, meuikat-ikat, meuikat-ikat. Ayat Al-Quran itu adalah untuk menjelaskan ayat-ayat yang berikatan dengan masalah yang ada. Tidak ada yang bisa menjelaskan Al-Quran kecuali Al-Quran. Ha, ka. La yu'minu ahadukum. Hana meuiman gata, neupeugah lé Rasulullah. Berarti meunyoe hana iman meununggu, hana sempurna iman. Oh watée hana sempurna iman, han sempurna Islam. Dunia tersiksa dalam alam barzah. Geutanyoe geusiksa, nanti pada hari kiamat kita akan celaka. Yang membuat kita sengsara siapa? Kita sendirilah yang menzalimi kepercayaan Allah Ta'ala. Nyoe hana tapeugah lom, bukan? hana tapeugah ilée jiôh-jiôh kiban, peunan kriteria, kiban kaifiat mencintai Allah, mencintai Nabi. Tapi intinya, kalau kita mencintai Allah, mencintai Nabi, maka cintailah nyang neucinta lé Allah, nyang neucinta lé Nabi. Nyoe keuh nyoe peureulée tajak beuet tapi-tapi. Ha, kecuali dengan maunah Allah. Ngon geutulông lé Allah. Pakon han ék, kon tuboh teusakét. Pakon han ék, kon gaki teucidra. Pakon han ék, kon mata nyang buta. Pakon han ék, kon gasien daripada harta. Tapi peue cit, hatimu yang sudah lama berdosa. Takalon ureuëng jak u meuseujid beungoh, tuboh. Tuboh nyang jak u meuseujid nyan awai trok ureuëng tuha-tuha. Nyang muda-muda hana tupai. Hana habéh chip lom. Hana iwoe lé. Ureuëng tuha-tuha lam ujeuen geujak, geujak. Nyang muda-muda, padahai badan tiga dumpeue bèrèh. Pakon ureuëng tuha, geujak? Karena gobnyan leubeh terasa. Putra leubeh terasa apa yang telah mereka bekerja selama ini rupanya tidak ada harganya. Meuyum péng ku kan, 'an umu 40 thon. Tiga that meuyum keukayaan 'an umu 50 thon. Iya tiep umu 50 thon beukaya teuthat, han mangat lé péng nyan. Meunyoe ka umu 90, nyan peue nyang tapajoh lagée gaboh ku. Kupeue péng? Éh ata gasoe ngon éh ata seumén sama rasa. Beulewat kaya jeuet. Dawa hana minét. Ya hana dawa. Nyang ureuëng ka brat-brat tuha tapeutamong u dalam, geupeugah ka tatu gobnyan. Tapeuteubiet u luwa, geupeugah mita eu gobnyan. Ha, ikut dua bak thot. Ha, tadi nyang dah, ho si tajak meunyoe hai dua bak thot. Ya, taya maén siat. Ka tapeuék mantong. Tiga baju tapeuplueng. Ha, dudoe ka geupeugah, meunyoe ka neuk peumaté lôn, ka peuplueng tiga baju treuk. Taneuk mé meulée geupeugah gobnyan. Ha, kam nyang hana seunang ka beutreun. Até tamé tajam, geupeugah geutanyoe tapiya-piya gobnyan. Ék jeulaih lom. Beumeuhai that moto, han mangat lé geuék gobnyan. Nyang mangat geuék moto ambulan. Ha, di ka umu-umu 90, umu 80, nyan teubiet tamong ka lé Alphard moto ambulan. Nyan lam bunak kana, bahkan na ambulan pribadi tu. Karena kita salah mencintai. Karena geutham tanyoe, janganlah kamu mencintai yang terlarang, jangan terjebak dengan cinta terlarang, kamu itu akan tenggelam. Nah, kiban cinta terlarang, mencintai yang hana geusukai lé Allah. Meunyoe tanyoe cinta keu Allah, cinta keu Nabi, berarti geutanyoe harus mencintai apa yang neucintai lé Allah, apa yang neucintai lé Nabi. Meunyoe Allah ka geucinta geutanyoe, Allah Taala geupeugah pengumuman. Bak soe neupeugah pengumuman? Bak Jibril. "Jibril, si pulan nyan hamba lôn, aku mencintai dia." Gét di Allah, meunyoe droen kon cinta lôn, kucinta cit. Neupeugah lé Allah, "Peugét pengumuman siat, bak awak nyoe, nyan hamba lôn, lôn kucinta keu awaknyan, lôn kucinta keu jih." Maka perintahkan mereka semuanya untuk mencintai dia. Nyang ka biet-biet. Adakah geutanyoe ka geupeugét pengumuman lé Allah? Ataupun pengumuman sebaliknya? Nilainya kon ngon mata ulée, tapi nilainya ngon mata até. Yang bergerak, yang menggerak bukan badan, tapi hati. Kalau seseorang sudah mencintai yang dia cinta, maka tidak ada sesuatu pun yang dia takuti. Nyang meunan kah? Hana jeuet keu beban. Nyoe meucinta pura-pura lam donya. Cinta manusia ngon manusia. Hana penghalang untuk bertemu cinta dengan cinta. Ujeuen na payong, hana payong na jaket, hana jaket na plastik, hana plastik na ôn pisang, hana ôn pisang lam ujeuen iwoe. Peugah tanyong bèk kawoe keunan, nyang sagoe nyan hana bèrèh, bukon jai that, jai that arwah nyan. Meugah-meugah jameun inan nek-nek kamoe geubi meu'en lam sagoe nyan. Na jén krueng inan. Nyan meunyoe teukeudi salah-salah tajak, meunyoe ureuëng hana juri, peuplueng lam krueng. Ipeugah lé awak nyoe, raya jén laén ipat rumoh lôn. Hana yo jih keu jén krueng nyan, na jén laén ipat raya that ka ibreh. Karena cinta. Itanyoe óh watée cinta keu aneuk ka lagée nyan cit. Lam ujeuen tamé. Nyang penting jih bék sakét lah, nyang penting keu jih beuna. Tanyoe tapeugah cinta keu Allah, bék sakét han taibadat. Coba ci timang-timang balek lé. Tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, bék na meuri meulaén dalam peureulée geutanyoe, takeubah Nabi Muhammad. Bagaimanakah kita ke depan? Di donya hana jeulaih, uroe kiamat teungku leubeh. Pertanyaan yang terakhir, benarkah kita mencintai Rasulullah? Benar tapeugah. Benarkah kita mencintai Allah? Benar. Kalau memang Allah dan Rasul sudah benar kita cintai, kenapa hari ini ada yang dicintai Allah, ada yang dicintai oleh Nabi, kita membencinya? Nyoe tateumé keudroe, gulong hai lôn atu bandum, sabab tanyoe hana sabar. Udeb droeneuh i Banda Aceh ngon udeb lôn i Jeunieb hana saban. Masalah tanyoe hana saban. Keubutuhan tanyoe hana saban. Tetapi pertanggungjawaban sama. Rasulullah na peugah, "Meunyoe gata leubeh tasayang keu aneuk gata, leubeh tasayang keu hareuta gata, leubeh tasayang keu ma gata, leubeh tasayang keu yah gata, leubeh tasayang keu syedara gata, takeubah lôn, hana iman gata. Dan beurangkasoe mantong nyang cinta kepada Allah, maka kamu harus mencintai untuk bertemu dengan Allah." Arti bertemu dengan Allah, bertemu dengan keputusan Allah. Keputusan terakhir dalam dunia, bertemu dengan kematian. Tapi sampai ngon malam nyoe, nyoe tanyoe mandum roh lôn-lôn, kita benci dengan kematian. Kita nyang lôn kon kupeugah, na saboh kon. Nyang ta, na aneuk lôn nyan, bèk na peugah yatim dah bui. Hai mungken kahi. Ha? Até geujok seudeukah keu aneuk miet ubit-ubit. Na si abang lôn nyan lam kawan nyan, idong-dong nyan. Ikeu lôn, ka geubagi seudeukah. Na tanyong sidroe-droe pat gampông nyoe. Trép ka meuninggai ayah. Kupeugah hai bèk nak peugah aneuk kèe yatim. Mantong abu impak umak kulakèe meu'ah biar kahi. Alèh keumeudoa, abu meuninggai droe ku alèh peugah. Hai dah peugah, adak jih bèk meuninggai dilèe, tapi meuninggai. Orang yang mencintai Allah, maka orang itu tak pernah benci terhadap kematian. Kenapa? Dengan kematianlah kita akan bertemu langsung dengan Allah. Tapi masih droe na siap. Cit nyoe ya, Rob. Ngata kirim limong tadi. Hana jeuet. Pakon hana jeuet? Kita masih banyak salah. Ha, kata kan, ureueng nyang geupeugah hana yo keu maté, cit nyang kubi buet. Nyoe hana yo keu maté, kan bèk ilèe cit. Nyan meunyoe bit geutanyoe tacinta Allah, maka teruslah beribadah. Meunyoe cinta tanyoe kepada Rasulullah, perbanyakkan salawat kepada baginda Nabi Muhammad. Nyoe aneuk nyoe, lôn peugah bacut treuk, nyoe peuet i sagai nyang tamé keunoe. Awak nyoe idéh dayah, lôn lakèe doa bak ureueng droeneuh. Na meudoa keu lôn, beu ék lôn saba. Pakon, masalah itu terlalu besar. Meunyoe na neulewat-lewat keudéh u Bireuen, adak hana lôn hana peue-peue neupiôh siat. Hana neumé sapeue hana masalah, neupeukhém siat. Neubri seumangat. 475 nyang makan di dapur umum. Ubeut rayeuk, ah. Ubeut rayeuk dari glah 1 sampai glah 7. Manyang glah 7 nyan yatim sit dah biya. Awai yatim, inoe ka fakir miskin. Ka na seumeubeuet ladôm. Artinya ka seumeubeuet cék-cék inan. Ngadoi. Meunyoe jumlah awak nyoe i dayah hampir 700 orang. Tapi sebahagian nyang kon bak dapur umum na mak na ayah. Nyang jra lôn karena na aneuk manyak jih. Han lôn neuk teurimong aneuk miet jih, hana mungken. Dan untuk lôn teurimong awak nyoe lagèe uroe nyoe, nyan pih hana reuncana. Membuktikan, walaupun masih memaksakan diri, ya, lôn paksa até. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad, lôn sayang lôn keu Nabi, lôn sayang lôn keu Rasulullah. Karena saya, semoga Rasulullah beugeusayang keu lôn. Nyan nyang lôn harap. Karena di antara mereka ada yatim, mencintai mereka berarti mencintai Nabi. Mencintai fakir miskin, mencintai Rasulullah. Meunyoe masalah awak nyoe ku jai that. Hai tatu, jai that masalah. Kok leupie. Teungku Keumala aneuk yatim, nyoe nyang na lam beuban lôn, lam pikeran lôn, pat kumita péng kunak peugöt rumoh gobnyan. Gobnyan hana geuteupeue manyak geuh mantong, adék geuh mantong cut. Dua geuh gobnyan, gobnyan sidroe, adék sidroe, mak sidroe. Mantong bak rumoh nèk. Malam biasa lôn hu-hu céléng. Tiep malam beuklam di sidroe lôn hu céléng cit. Keupeue céléng nyan? Keu rumoh BMU. Lôn hu. Karena nyan umat Rasulullah. Tanyoe cinta keu droe, hana cinta keu umat Nabi nyang laén, hana sing. Teungku Keumala nyang gohlom na rumoh geuh. Rencana tapeugöt ngon péng BMU, tapi bacut-bacut. Lôn hu céléng, pat nyang meurumpok, soe nyang tem jok, teuka trok 60 juta lom, peugöt lé saboh. Hana peue tapreh mandum bak pemerintah, Teungku. Pemerintah, rumoh pemerintah pih tanyoe peugöt. Kan bak rumoh dinas, saboh rumoh, rumoh tanyoe. Mat tajak tanyoe teungoh hai bi. Rumoh tanyoe peugöt, ipeudong awak jaga hai bi, tamong paih sakét até. Aku payah tapreh di pensiun. Habéh brok kai cit. Ha, artinya bèk teubang kau kupeugah meunoe tu kana éh rata rumoh ndre. Idrop meudaleh ngon lôn, hana kutanggong jaweueb lôn nyan. Ha, artinya na aturan-aturan lah, meunan lah kira-kira. Teungku Buluh, gobnyan yatim, Teungku Keumala yatim, Teungku Tangse. Miet neukalon bak HP, mantong na seujarah gobnyan. Teungku Tangse lôn jak cok 2 thon nyang ka u likot. Aneuk yatim, ada na adék geuh mantong lam lingkue mak mantong cék, bayi. Rumoh gobnyan tutong. Lôn meurumpok ngon gobnyan, keudéh lôn peugöt rumoh gobnyan. Rumoh gobnyan tutong awai. Jadi geuduek dudoe lam rumoh seng. Artinya ubong seng, bintéh seng, seng rumoh awai, geupéh-péh lé ureueng gampông nyang keunan geuh. Ubena raya rumoh, raya teumpat duek nyoe ngon rumoh gobnyan. Beu rumoh, magun di luwa. Geulapor lé ureueng nyoe bak lôn, lôn beudôh lôn ék treuk. Ék ramé-ramé. Trok keudéh lôn kalon. Lôn tanyong, "Ya Rasulullah, mantong neutueng lôn keu umat droeneuh, kureueng aja lôn, ya Rasulullah. Lôn, ya Rasulullah, lôn nyoe peungkhianat. Kupeugah bak sidroe kumpépet ku. Neupeumeu'ah lôn, ya Rasulullah, hana lôn teupeue." Hai hana soe peugah, tanyoe pih hana trok tajak. Meuripée-ripée péng uroe nyan, meurumpok péng bacut, 3 minggu kemudian, alhamdulillah, sép péng, jak peugöt lah rumoh Teungku Tangse. Lôn kheun bak Teungku Tangse, "Droeneuh, soe nan keu ilée kah?" Hah? Farel. Aurel. Soe boh nan keu kah? Tangse ka duek Aurel. That na. Maju awai rok. Lagèe na awak lam TV. Ha, Teungku Aurel. Ha, bèk neupiké awak dayah Romudi hana hayeue. Peue hana hayeue Aurel na ni. Aurel. Ha, lôn peugah bak gobnyan, nyoe nyak, rumoh ka lheueh. Droe keuh beudôh jak u dayah jak beuet. Meunyoe hana katem beuet, rumoh kah kucok pulang. Hai rumoh lôn peugah, Pak. Ha, ngon pergerakan ramé-ramé ateueh idin gurèe-gurèe bandum. Teungku sidroe treuk, nyoe Teungku Banda, nyoe ureueng gampông droeneuh. Pat gampông neuh Banda? Lam Teumèn Barat. Ha, ureueng Lam Teumèn. Gobnyan piatu. Ha, 2 thon umu gobnyan keunoe u donya, meuninggai mak. Hana gak geuturi pih mak. Até teuingat keu mak bak putô. Hai 2 thon umu. Ha, semoga lagèe harapan droe geuh bunoe, ilôn hana lôn yue kheun hana sapeue lé, pat ipeugöt nyan hom inan, tetapi até lôn deungoe meubeuban. Jadi kepada ureueng chik-ureueng chik lôn, kakak-kakak bandum, bunda-bunda, kon awak nyoe mantong nyang yatim, ada bak dayah laén pih dum, termasuk di dayah Ulèe Titi beuklam, nyoe lôn bri pengumuman, beu lôn lakèe meu'ah dak teulat. Di dayah Ulèe Titi sudah ada santunan Jumatan. Beuklam lôn jak u dayah Ulèe Titi, neupakat lé gurèe-gurèe di Ulèe Titi. Abiya tasantun yatim awak lôn that teumalam. Rupanya ka 2 thon neumulai dengan uang yang dikumpulkan donasi dewan guru. Sidroe dewan guru, 10 ribèe sapo, sigoe Jumat sigoe, sapat péng. Oh, watèe dudoe ka geuteupeue lé ureueng, ka neujok bacut-bacut sapo. Nyang lôn peugah, meunyoe ureueng droeneuh neuneuk santun aneuk yatim nyang ka trok u dayah, meunyoe inoe daerah Banda Aceh, sebahagiannya ada di dayah Ulèe Titi, sebahagian lagi ada di dayah Abiya Hatta, juga bak dayah Tu Bulkaini, gurèe geutanyoe. Meunyoe awak nyoe hana tapeutimang uroe nyoe, nyoe bahaya. Bèk tapeugah deh that-that, bahaya. Ilôn nyang na lam ulèe lôn lawét nyoe, Nyoe kujak-jak nyoe kupaksa droe, beutôi kupaksa. Teungoh lôn mita ngon, entah kapan itu ada. Lôn nyang na dalam program ulée lôn nyoe, walaupun nyan program bangai, ka keu bangai lôn, ka cara ureuëng laén ka keu lôn pih kuakui. Program bangai lôn, lôn cok contoh bak nek tanyoe geubloe pesawat baroe jih, ngon breueh sigeunggam boh manok saboh. Lôn hawa lôn, seluruh Aceh satu kabupaten, satu pesantren yang besar, di dalamnya ada ilmu agama, di dalamnya ada ilmu sekolah terpadu, tapi bukan daripada uang proposal, bupeng rakyat. 10 ribée rugoe. Per kabupaten, saboh kabupaten, saboh beuna dayah. Man pane péng Abiya, tiep malam kupeugah pengumuman, bék hana kupeugah pengumuman ikeue droe, teuntang teuh bah hana kupeugah inoe, hana si dah kupeugah malam baroe. Sidroe 10 ribée, sibuleuen sigoe tapeusapat péng. Droe 10 ribée, lôn 10 ribée. Takali deungon jumlah nyawöng nyang na di Aceh, takali ngon jumlah ureuëng Aceh 6 juta droe leubeh kureueng, leubeh na kureueng tan, 10 juta dikali deungon 10 ribée dikali deungon 6 juta orang, ada uang 60 miliar lam detik. Tajeuet jok péng 10 ribée teupeu. Meunyo tajeuet jipeugah-peugah, bék meusigoe. Meunyo hana han lé tapuan reuk. Gadôh péng-péng daleh ureuëng-ureuëng. Sibuleuen 60 miliar seluruh Aceh. Sithon mantong tapeusapat péng. Sithon tapeusapat 10 ribée teupeu meusidroe gohlom gasien. Inilah tata cara agama. Nyoe muhibbin nyoe. Ata neupeurunoe lé Rasulullah. Artinya, mencintai Nabi itu mencintai sunnahnya. 10 ribée teupeu. Tamai ayat Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Sithon tapeusapat 10 ribée teupeu, baru tameuseudeukah 120 ribée teupeu. Kon gohlom gasien kah? Meutatée atan 120 ribée tameuseudeukah lam masa sithon. Padum jeuet keu péng? 120 ribée dikali dengan 6 juta jiwa yang ada di Aceh, ada uang 700 miliar lebih. 700 miliar ka jeuet peugah dayah nyoe. Dari Kuala Simpang tamulai. Tacok péng 100 miliar takubah di Kuala Simpang. Takalon pengurus. Nyoe péng rakyat, péng umat. Ho kamoe mé péng nyoe ureuëng fitnah, insya Allah. Tanyong lé ureuëng Kuala Simpang, ho kamoe mé péng nyoe. Tanyoe ya intat ramé-ramé teuh. Tapeugét panitia. 20 miliar neubloe tanoh. Bék na bloe lam seupeueng 7 meter meurumpok. Ya kah? 20 miliar neubloe tanoh. Neukalon bak tanoh nyang luwah meurumpok. Nyang gét cit bak-bak binéh glé bék trok iwoe gampông. 20 miliar bloe tanoh. Raya Teungku Mie lam gampông 20 miliar nyan. Tanoh nyan taplah dua. Cok péng 40 miliar, weuek dua, 20 keudeh, 20 blah nyoe. Nyang ka lheueh taplah dua tanoh nyan. Satu untuk asrama putri, satu untuk asrama putra. Baru habéh 60 miliar. 40 miliar teuk tinggai. Cok 20 miliar lom, 10 keu inong, 10 keu agam. Peugét seumeujid dua boh. Saboh inong, saboh agam. Leubeh péng 20 miliar. Cok 10 miliar, yak bloe kaso, yak bloe mari. Bapak nyang na teuhah toko kaso bloe mandum. Nyan 10 miliar tatamong lam saboh keucamatan nyan kidai-kidai ureuëng-ureuëng ju sigoe. Hai meunoe, teuh jaga toko tanyoe siat. Tinggai 10 miliar tu. Inan ho tamé. Nyan tapakai untuk pergerakan pertama. Yak cok ubena aneuk yatim, fakir miskin nyang na dalam kabupaten, takoordinasi dengan pihak kecamatan tertentu, kecamatan masing-masing, dengan talakée bantu bak polsek, tasurati Bapak Kapolda, tasurati Bapak Pangdam, keu geujok anggota, yak jemput siat ubena aneuk yatim fakir miskin nyang na lam gampông, puwoe u dayah, meunyo han item jak, puwoe u kantô culok lam sel. Nyang bék meuwét-wét jeuet keu peunyakét inoe nanggroe. Nyoe baru teudong syariat Islam Teungku, meunyo hana lumpoe. Hana soe uroe. Tapeugét lé geutanyoe 17, tawa reuloh 700. Hati. Man biaya awaknyan teungoh pat tacok, uang 10.000 per bulan tetap jalan. Ploh-ploh ribée meunan tameuseudeukah tiep uroe. Tapeugét rekening bupah, tasalurkan rekening nyan. Meunyo na péng 700 miliar, tujoh boh kabupaten teudong dayah lam masa 7 buleuen. Bina ureuëng nyang hana pat keureuja, inan keureuja mandum, bék lakée ongkoh, péng yatim. Artinya tameugotong royong, gotong royong. Keu ukeue makanan bak péng nyoe tacok 10 ribèe sapo lom. Kuala Simpang, Aceh Timu, Bireuen, Pidie, Pidie Jaya. Ha, Aceh Timu. Óh lheueh nyan Aceh Rayeuk. Meunyo tamulai blah déh, thô ukeue tapeusapat lom, 10 ribèe sapo. Nyan ka seuleusai. Nyoe keu nyoe kujak-jak kupaksa droe ku. Lôn han ék lôn theun. Barô beuôk lôn nonton han ék lôn theun lé. Barô padum droe meurumpok sajan lôn. Sak nyoe ban lheueh meumasah lom. Nyang keu modern-modern nyan ureueng. I dayah kubi bu bak lampu mirah jak theun jalén. Man kon bèrèh. Bèk lé meunan-meunan aneuk geutanyoe. Tanyoe kon tahinakan gob, kon tapeumalèe gob. Tapi ini adalah tugas kita bersama. Kalau kita mencintai Allah, mencintai Rasul, cintailah nyang neucinta lé Nabi. Bencilah nyang neubenci lé Nabi. Jagalah nyang neujaga lé Nabi. Dan amalkanlah apa yang telah dianjurkan oleh Rasulullah. Itulah bukti cinta kita kepada Baginda Muhammad. Insya Allah, cinta tanyoe keu Nabi, cinta tanyoe keu Allah inoe lam dunia akan dibalaskan dengan syurga. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu hadirin berbahagia serta para pemirsa live YouTube Masjid Haji Kecil Lemie. Ini kita